harus kita memahaminya. Maka inilah konteks pembaharuan yang saya maksudkan dalam konteks penulisan buku saya, Perubahan Membawa Harapan, yang akan membawa harapan kepada warga yang benar-benar menginginkan menjadi sebuah warga yang maju di tahun 2020 seperti negara yang maju yang lain di dunia. Tidak mustahil. Tanggung jawab ini harus dipikul oleh pemimpin yang berani, yang berwawasan, yang betul-betul melakukan satu perubahan yang benar dengan perancangan yang konkret, master plan-nya untuk diimplementasikan sebagai satu garis panduan hala tuju untuk mencapai kejayaan pada tahun 2020. Maka tuan-tuan dan puan-puan, dalam siri ini saya sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih kepada sahabat-sahabat saya yang telah mendorong dan menyokong saya untuk membuat buku Perubahan Membawa Harapan ini, yaitu Tuan Haji Cikgu Bakri sebagai guru dan juga penasihat saya dalam semua bidang penulisan, yang juga telah menulis buku Jejak Warisan Kita, itu sejarah pembangunan bangunan-bangunan di seluruh negara kita untuk menjadi garis panduan dan bahan penyelidikan para jurutera-jurutera dan yang berada di negara Malaysia. Di samping itu, saya telah pun berjaya membuat satu buku implementasi, yaitu sebagai usaha bagaimana kita untuk melaksanakan matlamat perubahan yang sebenar dengan sistem implementasi yang dikhususkan untuk mencapaikan kejayaan seperti negara China, negara India dan Timur Tengah. Bahan kajian saya ini adalah satu sistem bagaimana sebuah negara yang mempunyai sistem tax oriented dan juga service oriented, yaitu sebuah negara tax oriented ini mempunyai sistem yang telah kita amal di dalam negara kita. Ternyata ianya baik, tetapi tidak dapat mencapaikan semaksimalnya kebaikan pendapatan negara dengan lebih efektif dan efisien. Kerana saya buat perbandingan, tax country banyak hukum undang-undang yang akan mempunyai loophole, ya, ruang di mana kita boleh mengelak pembayaran teks. Misalnya contoh teks daripada custom tax, banyak jalan orang yang melarikan teks. Begitu juga sistem income tax, banyak yang tidak membayar teks dan berhutang kepada teks, sehingga ada yang tidak mau membayar teks dan meninggalkan teks. Maka secara umumnya keseluruhan koleksi ataupun pendapatan negara melalui pungutan teks ini tidak efisien, kurang efisiennya. Maka itulah negara kita tidak mampu untuk membiayai gaji kaki tangan kerajaan dengan lebih lumayan, dengan lebih baik seperti negara yang telah saya sebut tadi, negara China, India dan Dubai khususnya. Maka saya ambil perbandingan dengan negara yang mempunyai sistem service oriented, yang hanya mendapat pendapatan daripada punca perkhidmatan, punca premiums, punca juga levy. Maka mereka lebih efisien koleksi ataupun pendapatan mereka lebih secara tunai, tidak ada yang berhutang dan tidak ada yang di bawah meja dan tidak semuanya di atas meja. Maka inilah transformasi yang kita maksudkan dengan keberanian kita mengadakan satu sistem yang lebih transparan, semuanya di atas meja. Maka tidak siapa yang boleh lari dari pembayaran. Maka pendapatan negara di negara China yang mengamalkan sistem yang strategik,
dengan hukum yang terbuka ini, tidak semua negara Cina, tanah Cina itu tidak semua, hanya sebilangan negeri-negeri yang terpilih sebagai negara sebagai sumber penanaman modal seperti Beijing, Shanghai, Shenzhen, Guangzhou, dan Macau, Hong Kong. Ini negara untuk dinamakan sebagai sebuah negeri untuk penanaman modal antarabangsa yang mengamalkan sistem lebih terbuka. Begitu juga di Dubai, dan begitu juga kita boleh laksanakan di negara kita sendiri. Khususnya saya berpendapat bahwa lebih baik kita mengamalkan sistem penanaman modal ini dilaksanakan secara strategik yang boleh dilakukan oleh para pemimpin negara, khususnya pemimpin utama negara, boleh melaksanakan melalui negeri wilayah persekutuan, didahului segala pelaksananya. Maka proyek-proyek ini akan terus mengembang ke seluruh negara yang lain. Ternyata negara yang mengamalkan sistem service oriented atau perkhidmatan orientasi ini lebih efisien kerana segala koleksi pendapatan negara secara tunai.